standa þig vel. Já, já. Og býr nú hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað að það? Þeir eru bræður þegar ekki. Við getið tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já, já. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Það ef að ég að útrýma veikinni, þá verður að skera allan dalinn. Fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.